M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Khristu, mwa amene masautso nthawi ina adafesedwa, makhalidwe abwino a oyera onse am'tsogolo, chifukwa cha munda woyera wa amenewa anuanu, tikutamanda mbewu limodzi ndi ofesa inu. Yanu idali mbewu yoyamba ndiponso yoyera kopambana, kufa, kufulumira komanso kuchulukitsa. Ndipo kenaka kudabwera mbewu zina ndi kufanso, kuti nthawi yachilimwe ndi kukolola zisasiye. Kuchokera kwa inu amalitiri akuchokera kwa iwo ifeyo aliyense pa mlingo wa chaulere chanu atulukira. Mphamvu zawo ziyenda pamwamba pa zofowoka zawo ndi kutilondolera ku cholinga chomwe tikuyimba. Awa adali anthu anu apamwamba, ife anu otsikitsitsa, amodzi m'nkhumbo ndi chikhulupiriro limodzi nawo, kuyitanidwa ndi Ambuye kusunga phwando limodzi pa ulendo wa ku Yerusalemu mmodzi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Mulungu, mundilengere mtima wokoma, ndipo muyike mwa ine mtima wokhazikika. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga, malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga, mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira inu, inu nokha, ndachita choyipa pamaso panu. Motero mwakhoza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo, ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi anga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero, ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa. Mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu. Muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu. Musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu. Mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poyimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda inu. Si nsembe wamba imene inu imakusangalatsani, ndikadapereka nsembe yopsereza. Sibwenzi inu mutakondwera nayo. Nsembe imene inu Mulungu mumayilandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa. Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu la nsembe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu, mundilengere mtima wokoma, ndipo muyike mwa ine mtima wokhazikika. Chilimbi 2. Musangalale Yerusalemu, chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Tamandani Ambuye, inu nonse osankhidwa ake, anthu onse azilalika ulemerero wake ndi kumuyimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, mzinda woyera, udalangidwa chifukwa cha zoyipa za anthu ako. Uzithokoza Ambuye monga kuyenera, uzitamanda Mfumu yamuyaya, ndipo nyumba ya Mulungu ayimangenso mwa iwe, kuti ukhale ndi chimwemwe. Mwa iwe Mulungu asangalatsenso onse amene ali ku ukapolo. Mwa iwe akonde onse ovutika pa mibado yonse yakutsogolo. Kuwala kwako kudzawala kwambiri pa mayiko onse a m'dziko lino lapansi. Mitundu yambiri ya anthu idzafika kuchokera kutali kumathero onse a dziko lino lapansi. Idzatamanda dzina loyera la Ambuye Mulungu, idzapereka mphatso kwa Mfumu yakumwamba. Mwa iwe mibado yonse idzasangalala, ndipo dzina la mzinda wosankhidwawe lidzakumbukira pa mibado yonse yakutsogolo. Pamenepo iwe udzakondwa ndi kusangalala, chifukwa ana ako olungama adzasonkhana pamodzi, ndipo adzatamanda Ambuye mpaka muyaya. Ngodala anthu onse amene amakukonda, amene amakondwerera mtendere wako. Ngodala amene adakumvera chisoni pamene unali pa mavuto, chifukwa adzakondwa nawe, adzasangalala nawe mpaka muyaya. Mtima wanga utamande Ambuye, Mfumu yayikulu, chifukwa Yerusalemu adzamangidwanso kuti akhale mzinda wawowawo mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Musangalale Yerusalemu, chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Chilimbi 3. Ziyoni, tamanda Mulungu wako amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Tamandani Chauta, tamanda Chauta iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako, amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako, amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala. Kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalankhula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobo mawu ake, amaphunzitsa Israele malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ziyoni, tamanda Mulungu wako amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera m'buku la 2 Akorinto 1 verse 3 mpaka na 5. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Ndiwo Atate achifundo ndi otilimbitsa mtima kwathunthu. Mulungu amatilimbitsa mtima m'masautso athu onse, kuti monga momwe Iye amalimbitsira ife mtima, nafenso tithe kuwalimbitsa mtima anzathu amene ali pakati pa masautso a mitundumitundu. Pakuti monga tikumva zowawa kwambiri pamodzi ndi Khristu, momwemonso Khristu amatilimbitsa mtima kwambiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Anthu olungama ndi abwenzi a Mulungu, amakhala naye nthawi zonse. Anthu olungama ndi abwenzi a Mulungu, amakhala naye nthawi zonse. Mulungu mwini ndiye mphotho yawo, amakhala naye nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Anthu olungama ndi abwenzi a Mulungu, amakhala naye nthawi zonse. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ngodala amene akuzunzidwa ndi kuphedwa chifukwa cha chilungamo, ufumu wakumwamba uli wawo. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake. Monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wang'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mu mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngodala amene akuzunzika ndi kuphedwa chifukwa cha chilungamo, ufumu wakumwamba uli wawo. Mapemphero. Kukhulupirika kwa Mpulumutsi wathu kuonekera m'kukhulupirika kwa mboni zake zimene zinakhetsa magazi awo chifukwa cha mawu a Mulungu. Tiyeni timutamande Mulungu pamene tikukumbukira mboni zimenezo. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amaritiri anu mwa ufulu wawo adavomera imfa pochitira umboni chikhulupiriro. Mutipatse ufulu weniweni wa mzimu, Ambuye. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amaritiri anu adavomera chikhulupiriro chawo pakukhetsa magazi awo. Mutipatse chikhulupiriro, Ambuye, chimene chili chokhazikika ndiponso changwiro. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amaritiri anu adatsatira mapazi anu posenza mtanda. Mutithandize kupirira molimba mtima zovuta za m'moyo. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amaritiri anu adayeretsa zovala zawo m'magazi a kankhosa ka Mulungu. Mutithandize ife kupewa zofowoka za thupi ndi zonyenga za dziko. Mudatiwombola ndi magazi anu. Mudatiwombola ndi magazi anu, ndipo tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Inu Mulungu, gwero la mphamvu la oyera onse, amene kudzera mu mtanda munatsogolera Paulo Miki ndi anzake oyera ku moyo watsopano pakukhetsa magazi, tikukupemphani tapempha kuti kudzera mu uneneri wawo tikhale olimba mtima mpaka kufa, titagwiritsitsa chikhulupiriro chimene tili nacho. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.